E hecho pa nos ta ku eigenlijk manera bo sa tin dos sindikato di ambulans. Tin onderzoek ta tumando lugá, tin kosnan ku mester wòrdu hasi. Minister a bisa nos warda. Anto nos ta wardando minister, pero minister a sinta papia ku e otro sindikato. Awor esei a trese kuné ku e koleganan di e otro sindikato ta kana papia ideanan, ta bisa koleganan nan ta bai bira amtenar etcetera etcetera. I nos miembronan no sa kiko ta pasando. Nos a tuma kontakto ku minister, minister minister a bisa nos warda e audit kaba. Pero si bo ta papia ku un grupo anto bo no ta papia ku e otro, bo ta buta inseguridat i tenshon bou di e trahadónan. I basá riba esei nos tabata buskando kontakto ku minister, nos no tabata hañ'é. Awor aki nos tin ku bisa, nos a haña kontakto kuné. Awe nos tin un reunion, nos ta bai tuma kontakto kuné, anto pa nos papia riba e puntonan ku tin ku sosodé, ku ta tumamentu di hende den servisio, audit ku mester a pasa, posishon hurídiko di trahadónan i maneho di ambulans, materialnan ku nan mester, etcetera. Esei ta loke a sosodé i awor aki nos ta bai serka minister pa tende ta kon. Kiko ta bai pasa anto kon nos tin ku sigui pa nos por informá miembresia pa kon e kosnan ta bai? Pasobra tambe loke nos di APFO ta bisando wak, si bo ke papia di ke trahadonan over di posishon hurídiko i si tin biramentu di ámtenar si òf no, ta nos di APFO ta den CGOA i ningun hende otro. Na mesa hopi bia ta bon pa bo atendé ke kosnan ke minister. Di loke ami a bisa semper ku mi a yama e minister aki mi a hañ'ele i ta p'esei a straña mi ku nos no por haña kontakto kuné ni ku karta ni ku etsetera. Pero manera mi ta bisa el a yama mi ayera anto nos tin afsprak pa nos por papia awe.